kas kuma iti panagtatakaw. Nobay kasain pasigurado ni Retutara nakabantay 24/7 dagiti kameng ti Philippine National Police iti agdudu maalugar wenno strategic places tapno mapagtalinaed ti Ornos ken Linak bayat ti panagrambak iti Pamulinawen Festival dito syudad ti Lawaga. Kunana addan dayti na i-deploy anak ka sibilyan nga kakadwada tapno mamonitor dayti tattao nga agpampamara nga bisita ngem sa bali ti gandatda. Inay na asaan nga agdudwa nga gireport dagiti umili no adda iti madlaw wenno maimatangan nga pasamak tapno insigida ang makapagresponde iti kapulisan. Ada naikabil tayo na po nga naka-civilian nga intelligence tayo tapos tigas ta kita mamonitor dito agpangpanggap nga mo ibisita ng sa bali ti kantat na. Para iti IFM News, Idol Bernadette Tolero, Tatak, IFM.